Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Ibhunga likazwelonke le-ANC lesihlanu lingene kusuku lwesibini eBoksburg kwiMpumarandi. Namhlanje kugxilwa kumgaqo-nkqubo wombutho. Bhotani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule. Singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ibhunga likazwelonke le-ANC lesihlanu lingene kusuku lwesibini eBoksburg kwiMpumarandi emva kwesoshoni yayizolo, nalapho usosiba jikelele wombutho uFikile Mbalula enze ingxelo ende. Nomongameli wombutho uMnumzana Cyril Ramaphosa enze intetho ngobume bombutho. Namhlanje kugxilwa kumgaqo-nkqubo, ukanti ke ngoku siqhagamshelana nomhleli wezopolitiko uMzwandile Mbeje akhe asinike ingabulazigcawu ngokuqhubekayo namhlanje. Sikubulise sikwamkele. Igqiza lizahlule ngekokomishoni ukushukuxa umgaqo-nkqubo we-ANC. Khasixelele okwangoku zihamba njani ingxoxo. Sibonga kakhulu, sibingelele nakubabukeli. Njoba usushilo ke usuku lwesibili lolu lwezinsuku ezine ze-NGC. NGC ke inkomfa ye-ANC eyenzeka phakathi nendawo emva kokuthi ke uholo lukhethiwe. Lolu uholo ke le-ANC lakhethwa ngo-2022. Ihlandla labo ke lizophela ngo-2027. Kusho ukuthi ke maphakathi nendawo ke kuya kube nenkomfa ke inkomfa ibuyekeze izinqumo ezathathwa kusukela lapho. Siyazi ke okunye kwalokho okwenzeka osekwenzekile selokhu lobuholi bathatha isikhundla ukuthi ngonyaka odlule kuye kwaba nokhetho likazwelonke lapho iqembu le-ANC liye lathola amavoti ehlile kakhulu emavoti elijwayele ukwathola. Lokhu ke ngicabanga ukuthi ke kuyezinye zezinto ke okuzogxilwa kuzo kakhulu uma sezibhungwa ke nezinye ke eziningi izinto eziphathelene nalombutho. Into ke mhlawumbe engayisho ke eyenzeka njengoba sikhuluma nawe nje namhlanje ukuthi ke emva kokuthi umongameli ethule inkulumo yakhe yokwendlalela ukuthi leli qembu lokuphi nobhala jikelele ke ube silandela ngeyakhe okuzobheka kumbe ezokhuluma ngodaba lokuthi ke njengenhlangano isimo sabo sime kanjani. Lapho ngempela ke angafihlanga akubeke kwacaca ukuthi ziningi izinto ezingahambi kahle eqenjini. Lokhu ke okumthelela omkhulu okudale ukuthi leli qembu ligcine lehla kakhulu emavotini. Enye ke izinto ebaluleke kakhulu leyo ezobhunga. Into ke eyenzekayo njengoba sikhuluma nawe kumanje ukuthi ke amakhomishane kusho ukuthi ke amakhomishane abhekene nezindaba ezithize ukuxoxisana nazo zonke lezi zinkinga osekukhulunywe ngazo iwona ke njengamanje ahleli. Kusho ukuthini ngoba phela inkomfa akuyona nje inkomfa ngokuthi ke umongameli kumbe umholi ekhulume nabo kuphele kanjalo, kodwa inkomfa ukuthi umholi kumele ethi mangabe sekhulumile bese ke izithunywa ezilapha ziyohlala phansi ziyozibuza ukuthi ke siyiphendula kanjani lembuzo ebuziwe. Yikho ke lokho kwenzekayo into ke eyenzeka ezingeni ke eliphezulu. Enye ke into futhi ngicabanga ukuthi izophinde yenzeke namhlanje, hayi ukuthi ngiyacabanga into engayiqinisekisa, bekufanele ukuthi izolo ntambama ethi umongameli mayeqeda kube nomgubho we-Freedom Charter iminyaka ewu-70 i-Freedom Charter yabakhona. Kodwa ke lokho akwangenzeka ngenxa yokuthi ke umbiko kaMgcini Mafa uthathe isikhathi eside kakhulu. Lokho ke okwadala ukuthi ke bese bethi ukuma kancane. Lokho ke kuzokwenzeka namhlanje ntambama. Kusho ukuthi kuzothi ke mase beqedile ukuxoxa kumakhomishane bese ke umongameli ke eyovala namhlanje ngokuvala ngokuthi ke kubungazwe kumbe kugujwe lolu suku lwe-Freedom Charter. Uzokhumbula ukuthi ngo-2025 i-Freedom Charter ke iqeda iminyaka ewu-70 ke. Kuthi ke kusasa ke bese kuba izinkulumo lapho ke bezesethulela khona ukuthi ke yini abayixoxile. Uzokhumbula ukuthi ke le nkomfa izophela ngoLwesine. Sibambe ngazibini kweBramzwayi.
Kusenjalo kokokuqala ezimbalini ukuba ingxelo yobume bombutho yenziwe esihlangalaleni kwintlanganiso yebhunga lesizwe ANC. Elinyathelo liyimbali lenzeke izolo kwaye isithethi sikazwelonke se-ANC uMahlengi Bhengu sixelele onondaba ukuba lo mbutho awunanto ifihlayo kubemi beli. Ukwenziwa kwale ngxelo elibala kubonisa ukuba i-ANC ikekelela kwicala lokwenza izinto ekukhanyeni. Nangona kunjalo ingxelo yezezimali kanongqwadi jikelele uGqr Gwen Ramokgopa yenzelwe ngaphaya kwerhaladiya nomdiyadiya. uBhengu uthi i-ANC ayinanto ingayifihla kubemi beli. For the first time, the ANC delivered its State of the Organization report in the presence of the media. We withheld nothing. It was a frank and honest account to the membership and the people of South Africa. Today we proceed. We have already started with the business of day 2 of the NGC. We're having 10 commissions that are currently in progress, and they're all looking at the state of the National Democratic Revolution in South Africa and the balance of forces that helps us to answer the question, what is to be done? Lenkokheli yakwaBhengu ithi urhatya lomqulu wenkululeko belihlehliswe phezolo luza kuqhutywa ngale ntlwa. We will later today reconvene the Freedom Charter night that was slated for yesterday, but could not take place given the fact that the session that was looking at our financial report took longer, and it became important to ensure that that is done justice with, and that we can then proceed with the Freedom Charter night. Le ntlanganiso yebhunga likazwelonke yombutho omkhulu nebanjwa amalunga nasembindini wexesha lobunkokheli ukusuka kwinkomfa edlulileyo kusiwa kwinkomfa elandelayo ibanjwa leBoksburg kwiMpumalanga kwayiza kuqosheliswa ngoLwesine. Ukanti usihlalo we-ANC umnumzana Gwede Mantashe uye wacacisa imbono zalombutho zokuzisa utshintsho egxininisa ngezintshukumo ukuba zikhokhelwa yi-ANC hayi ihlakanilayo i-SACP. uMantashe bethetha nejelo leendaba i-SABC kwintlanganiso yesihlanu yebhunga likazwelonke le-ANC eBoksburg kwiMpumalanga. Usihlalo we-ANC umnumzana Gwede Mantashe bethetha nonondaba belijelo malunga nemiba eliqela ejongene nayo yakutshanje nequka intlawulo yabasebenzi kwezinye, kodwa wagxila kuluntu lweli athi lusoloko lukhalaza ngotshintsho abathi abaluboni kwaye akukho nzuzo ngokungathi eliqela alizisanga tshintsho. Beneficiaries of change don't fund the change. And if that is the case, the ANC will reflect that in practical terms. Ukwathe ilishwa lokuba lilungu leliqela kukusoloko uyanyaniswa nobuqhophololo kwaye kusetyenziswa amajelo endaba kwaye uxinzelelo kubo kukuba ubanetyala nokuba abukho ubungqina bokuba unetyala kusini na. If you are an ANC person like myself, if somebody accuses me of anything, of any wrongdoing, I'm found guilty before it is tested. My duty is to prove my innocence. But for everybody else, they are innocent until found guilty. But in my case, I'm guilty until I prove my innocence. Le ncoko ibikwinkomfa yeentsuku ezimbini nebezibanjelwe leliqela eBenoni. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama kusaqhuba ungavisisani phakathi kwebhodi yeNgonyama Trust kunye nokumkani uMisuzulu kaZwelithini wesizwe samaZulu. Oku kuza emva kokuba ukumkani ethe wanqumamisa ingxoxo ecetyiweyo yeentsuku ezintathu esithi njengosihlalo akazange aziswe ngale ntlanganiso. Le ntlanganiso ibijolise ekuhlalutyeni ulawulo lomhlaba kunye nemicimbi yophuhliso kweli phondo. Kuyaqhubeka ungaboni ngasolinye phakathi kwebhodi leNgonyama Trust kanye neNdlulamitsi. Lokhu kulandela isinqumo sesilo uMisuzulu kaZwelithini sokumisa umhlangano phakathi kweTrust kanye nabaholi bendabuko. Isilo siveze ukuthi besingaziswanga ngalomhlangano. Yacaca ukuthi ukubizwa kwalomhlangano imigudu efanele ayilandelwanga. Ngoba okokuqala nje ungqongqoshe okumele ngabe uyazi ngalomhlangano nokumele ngabe uyagunyaza umhlonishwa uNyonso akawazi.
kodwa phezukwalokho besekhiphe incwadi azisa wona amalungu ebhodi ukuthi uzocela ukuthi akame ukusebenza. Phezukwaleyo ncwadi abayishaya indiva baqhubeka nalomhlangano. Okwesibili isilo samabandla okungusihlalo webhodi silo naso asiwazi lomhlangano nokuthi ubuzokhuluma ini. Ubuthelezi uqinisekisile ukuthi ungqongqoshe wezinguquko kwezomhlaba kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uMzwanele Nyonso useqalise uphenyo mayelana nokusebenza kwebhodi leNgonyama Trust. Lokhu kulandela izinsolo zokungaziphathi kahle kwebhodi. Kusebenza kweNgonyama Trust ku-regulated. Kunomthetho esithi administrative regulation eshoyo ukuthi yonke into yenziwa kanjani. Lowo mthetho uthi uma umhlalo weNgonyama Trust engekho engatholakali ukwenza isinqumo noma ukusiza ekwenzeni isinqumo, umuntu olandelayo kuyaye kube uvice chairperson weboard. Ingakho ke siye sabona namhlanje ukuthi ngoba isila sisekho kuyaye kungene uvice chairperson beboard. Ibhodi leNgonyama Trust lihlele umhlangano nabaholi bendabuko esifundazweni ukuze kuxazululwe izinselelo zokuguqulwa komhlaba, ezezimali kanye nezindaba zokubusa. Ibhodi lithi ezinye zezinkinga elibhekene nazo zibangelwa ukugxambukela kwezepolitiki. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Sihlehliselwe uNgomso uLwesithathu noLwesine isicelo sebail somculo odumileyo waseLimpopo uLihlohonolo Shebe Mabhena kwinkundla kaMantya sePulukwane. uShebe ujamelene namatyala liqela okuzama ukubulala, ubusela kunye nokuphanga phakathi kwamanye. Kwesinye seziganeko kuthiwa wadubula wenzakalisa umlandeli eladana ePulukwane ngo-Oktoba. Ibigcwele ime ngendlu inkundla ngelixa ebeyokufaka isicelo sebail uShebe Mabhena. Umphandi welityala uMentla esithi lo mrhanela makangayinikwa ibail. Warrant officer Phalati Makula uxelele inkundla ukuba amatyala amaninzi nawayebandekanyeka kuwo uShebe Mabhena awawenza phakathi ko-2015 no-2023 arhoxiswa ngamaxhoba ngenxa yoloyiko. Inkundla ikwave ukuba onke amatyala wayetyholwa ngawo lo msolwa ngaphambili naquka ukuba ukuphanga ngenjongo zokonzakalisa ukuba bengekho emthethweni aphela zingazange zifumaneke zozixhobo. Kwityala lakutshanje lokudubula nalapho uShebe kutyholwa ukuba udubule wonzakalisa umlandeli wakhe uMakola unike ubungqina bokuba umpu awukafumaneki. Part of a bullet, what we called a projectile, was removed from the victim, then it was sent to ballistic for further analysis. Abakwantsasana bakwathe ukuba uShebe Mabhena angayinikwa ibail angawaphilisa ubomi bentshontsho amaxhoba. Bakwathe ukwatyhela ngokutyityimisela umnwe ixhoba ukuba lirhoxise ityala ngo-2015. Umtshutshisi uphinda wabuza umphandi ukuba kutheni imiqathango yebail yangaphambili ingakwazanga ukuthintela naluphi na unxibelelwano phakathi kommangalelwa kunye namaxhoba. Umtshutshisi uthi zonke zizolwaphula umthetho uShebe Mabhena atyholwa ngazo zenzeke ngelixa wayesele engaphandle ngebail. You confiscated a firearm at some point in time from the bail applicant. All other offences that follows, they still involve the use of a firearm. That's correct, Your Worship. And this would be the Shaw attempted murder case, your current attempted murder case in Westernburg, not so. That's correct, Your Worship. Now, what worries me, officer, is that notwithstanding the fact that this bail applicant is out on bail and is linked to these other violent offences, uMakula ukwaxelele inkundla ukuba ukrokrelwa ukuba uShebe Mabhena wancediswa ngabanye abasebenzi bengalo yomthetho ukubaleka ukujongana notshutshiso. Umbutho ngekho phansi korhulumente Atlegang Creatives waseKimberley usebenzisa ubugcisa nobuchule uqaqambisa imiba yentlalo embi nefana nokusetyenziswa kakubi kweziyobisi kunye nobundlobongela obusekelwe kwisini. Lo mbutho uthathe imveliso yawo yeqonge nesihloko esithi Breaking Silence kwiphondo liphela njengenxalenye yemisebenzi yesikhumbuzo sentsuku ezili-16 zokulwa ubundlobongela ngakubantwana namanina.
Lo mdlalo weqonga uqaqambisa imeko uninzi lwamakhaya ajongene nazo kwimicimbi esekelwe kubundlobongela ngokwesini. Eliqela lisebenzisa ubugcisa babo ukuvuselela ithemba ukuze kubekho utshintsho kwimiba yobundlobongela ngokwesini. The main message is that victims should not keep quiet. They should break the silence and speak out. It wasn't actually that difficult as I thought it would be to tap into the character because of at a certain stage we're actually all affected by gender-based violence. Lo mdlalo uphinde waqaqambisa nembono ezicingelwayo ezinyanyaniswa nobundlobongela obusekelwe kwisini kunye nokwenzakala ngokwengqondo okushiya izivubeko zoxhaphazo. The part that I'm playing, it's vice versa. I'm playing Phemelo. I'm the one who is being abused. But it hits me because communication, when you don't communicate at home, it's where the problem started. Lo myalezo wamkelwe ngezandla ezishushu ngabantu abebebukele. Something that is happening during the day, and it is something that is exposed to our kids. So I believe that from today they learned something from that. Umongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze ubundlobongela obusekelwe kwisini njengentlekele kwisizwe. Lemveliso yeqonga yeliqela iAthlegenk Creatives lithi lenza elayo indima ngobugcisa ukwenza umyalezo ngokuxhatshazwa ngobundlobongela obusekelwe kwisini ngelixa bekwamemelela inguqu kwezentlalo. Imbumba yezizwe ezimanyeneyo ilumkise ukuba imeko yamantla aseMozambique iyaqhubeka nokuthwaxeka nangakumbi ngenxa yemibutho engekho phantsi korhulumente engunobangela wokusuka kwabantu kwindawo abazinze kuzo. Iofisi yokulungelelaniswa kwemicimbi yoluntu ithi abantu abayi-107,000 babalekile kumakhaya abo kweziveki zakutshanje nokukhokelele kubantu abayi-330,000 abaphazamiseke kwindawo zabo kwezi nyanga zine ezidlulileyo. Iarhente zembumba yezizwe ezimanyeneyo UN zivakalise inkxalabo phakathi koquluku ubhode wohlaselo lokwingingqi nokunyanzelise amashumi wamawaka wabantu ukuba amke kumantla waseMozambique. Ngokwengxelo abantu babalekele kwiindawo zokufihla intloko beshiya izinto zabo zamaxabiso ngasemva nanjengoko amaqela wemikhosi exhobileyo edubula futhi exoluba iingingqi zabo. Bambi abanye kulombhono sibe ujamelene nale meko imaxongo lityeli lesithathu bemka ngezaquphe kumakhaya wabo. Kambe ke intsapho eziliqela xa kungoku zihlala kwindawo ezixineneyo. So far 107,000 people have left their homes in Nampula. This is the third largest major wave of displacement that has occurred so in the last 4 months. Altogether 330,000 people were displaced this year. Lo gama kwiveki ephelileyo umququzeleli wenkonzo zikaxakeka kwi-UN uTom Fletcher unikeze inkxaso mali ye$6 million ephuma kwingxowa-mali yokuphendula kwizimo zikaxakeka ukwelulela isandla kwimontlalo yabantu abayi-120,000 abasuke kwindawo zabo ngobundlobongela eNampula. They are now sheltering in overcrowded schools, makeshift structures and open spaces, and also with already vulnerable families. Besides shelter, they must have limited access to safe water, protection, healthcare and sanitation services. This is a time when cholera is spreading in the area. With stocks of critical aid mostly depleted, the funding from SURF will prioritize water, sanitation and hygiene, support for people in the Irati and Memba districts. Ukanti ke umkhombandlela wezomkhosi wombutho ophuhliso kumazantsi eAfrika iSADC ekukhawuleleni ukuqala abanqolobi nobundlobongela obugqithisileyo eCabo Delgado wagqibelela ekubuyiseni unyawo ngekhala ukutsho ngoJulayi ka-2024 kwiinkxalabo zokuthi xha kwe-SADC emva kokuthi xhaxhe kwayo umgangatho wemontlalo nokuzamana nokhuseleko noko kuza kwanda umbhodamo oza kulindela ukusonjululwa imikhosi yaseMozambique naseRwanda ebambisene kanye neMaputo kwiingxubakaxaka zezembiwa ukuquququko lwemozulu kanye nemiba ethe gqolo ukuthwaxa uluntu ikwayexisa uzinziso lommandla.
Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana ugxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSwati. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.